Hay una alerta roja sobre un jarabe de tos para niños que podría causar una sobredosis. La empresa fabricante ordenó retirar del mercado los frascos de jarabe de 4 onzas con sabor a uva y fresas. El problema es que hay un error en el vasito de medidas que viene con cada frasco y la dosis que indica es más alta de la que debe consumir un niño. Este jarabe se vendió en tiendas de farmacias como Rite Aid, CVS y Kroger bajo diferentes marcas. Cada vez que la vida nos estremece inesperadamente, nos damos cita e investigamos para que tú estés bien informado. En Al Rojo Vivo estamos conectados con nuestra comunidad, con sus necesidades y sus urgencias. A las 4, 3 Centro. Somos tu primer frente de información.